Lôn tuan, lôn kheun, lôn pike Teungku Dul nyoe nan geuh Zulkifli. Padahai saat nyoe tuan tanyong, geupeugah ateueh Abdul Hamid. Teuma, kheun ka salah alamat lôn tuan tapi-tapi. Dan kon lôn tuan ka salah alamat, ramé ureuëng salah alamat. Dan juga nyang ulôn tuan hormati Teungku Al-Hanif nyang ka ikut bersama geutanyoe, dan juga nyang ulôn tuan hormati seluruh gurée-gurée ulôn tuan nyang berhadir dalam acara nyoe, juga nyang ulôn tuan hormati Bapak Geuchik pimpinan pemerintahan bersama segala staf-staf tuha peuet dan tuha pakat, juga nyang ulôn tuan hormati para umi-umi, ibu-ibu bungong syurga yang terhormat, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyang berbahagia nyoe, alhamdulillah, ka neuizin lé Allah Taala meurumpok siat geutanyoe tameuduek-duek dalam rangka ramah tamah kon dakwah, peucit ramah tamah dalam agama nyang geukheun dakwah lagée buet Nabi. Buet Nabi geudakwah, geuajak masyarakat non-muslim untuk memeluk Islam, geupakat kaum musyrikin untuk lé bék lé peusyarikat Allah, bék lé menyembah berhala, untuk menyembah Allah Subhanahu wa Taala. Cuman acara geutanyoe di mana pun tapeubuet, nyoe adalah ceuramah agama, ramah tamah, tameuduek-duek ngon ureuëng gét-gét keu ureuëng tuha. Tameuceukeut bhai agama, bék na gadoh poh beureukah tapeugah nyang hana-hana. Jadi nyang geunyan, maka pertemuan demi pertemuan, acara demi acara, mamandum nyan adalah ramah tamah dalam persoalan agama, tameupeugah-peugah buet-buet nyang geuridha lé Allah, leubeh-leubeh lom dalam rangka merayakan kelahiran Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapeusapat syedara, tapeugét khanuri, tameuseulaweuet keu Nabi, nyoe geucurahkan rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe umat Nabi mamandum. Kareuna meuseulaweuet keu Nabi nyoe neupeugah lé Allah Taala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah Taala bersama malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teuma meunyoe geutanyoe umat Muhammad, leubeh layak lom tameuseulaweuet keupada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan geucurahkan rahmat keu geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Kareuna dalam merayakan uroe keulahiran Nabi, nyoe adalah geutanyoe umat Muhammad menaruh harapan untuk memperoleh syafaat Nabi di Yaumil Mahsyar teuma. Kareuna neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sibeurang gasoe jipeurayeuk uroe keulahiran lôn, nyan lôn akan bi syafaat keu jih teuma uroe kiamat. Yakni bak uroe kiamat, geumeujanji lé Nabi akan geubri syafaat keupada ureuëng-ureuëng nyang peumulia uroe keulahiran Nabi. Kareuna syafaat Nabi sangat dibutuhkan, kareuna ateueh nama umat Muhammad nyang na seulamat iman meu-ubé dhoe po, nyoe hana keukai lam nuraka. Teutab meurumpok syafaat Nabi. Kareuna di Nabi gohlom geutem tamong syeuruga meunyoe mantong meusidroe pun daripada umat geuhnyan nyang mantong lam nuraka. Nyoe kheueh nyoe nyang taharapkan. Bak tapeurayeuk uroe keulahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan di yaumil mahsyar geutanyoe akan tapeuroleh syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe meunyoe meurumpok syafaat Nabi, asai na iman teuh seulamat meu-ubé dhui, nyan geutanyoe na harapan teubiet dari nuraka dan tamong syeuruga. Neupeugah lé Allah, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Ureuëng nyang geupeuteungoh dari nuraka, lalu geupeutamong lam syeuruga, nyan ureuëng nyan ka meurumpok keumeunangan. Faqad faz, sungguh mendapat kemenangan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, dan tidak ada kehidupan dunia kecuali hanya kesenangan tipu daya. Nyang susah nyoe keu nyoe, nyang susah bak taudeb donya nyoe keu nyoe, karena wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak ada kehidupan dunia kecuali kesenangan tipu daya. Dubna geupeungeut, dubna jipeungeut geutanyoe lé keuseunangan donya. Brat that jipeungeut. Lheueh tateupeue nuraka nyan tutong, keu nuraka han teumakot. Lheueh tateupeue syeuruga nyan teumpat lazat, hana rindu teuh keu syeuruga. Nyan ban jipeusaneut geutanyoe lé donya. Sawa teuma nyang jipeusaneut lagée nyan mandum geutanyoe jipeusaneut teubée-bée ôh teusapa. Hana ureuëng nyang hana teupeue nuraka tutong, tapi nuraka nyang tutong nyan han teumakot. Nyang penting sukses dan berhasil dari keduniaan nyang teungoh geutanyoe kejar. Alèh nyan nuraka nyan, syeuruga nyan han item rindu teuh. Lheueh tateupeue nyang bahwa nikmat syeuruga ma la ainun ra'at, wa la udzunun sami'at, wa la khatara ala qalbil basyar. Nikmat syeuruga nyoe hantom jikalon lé mata, dan hantom jideungoe lé punyueng, dan hantom peureunah teugurés, hantom peureunah teubisik di até manusia. Dubna hebat nikmat syeuruga nyang luar biasa. Tapi, kareuna jipeusaneut lé donya, lé keuhidupan duniawi nyoe, maka keu syeuruga lagée nyan lazat, lagée nyan hebat, lagée nyan nikmat, han item rindu teuh. Nyan ban geutanyoe udeb lam donya. Wa laisa lizi nashtaq wa tilka nahduru. Keu syeuruga nyoe geutanyoe han rindu, dan keu nuraka han item teumakot. Teuma meunyoe hana teumakot keu nuraka, boh meunyoe hana rindu keu syeuruga, peue ata cit keubaikan nyang na bak geutanyoe? Famaza baqa fina minal khairi yuzkaru. Peue ata teuma keubaikan nyang mantong tinggai bak geutanyoe? Nyang jisebut-sebut lé gob nyang bahwa geutanyoe umat Muhammad, umat terbaik. Kon manusia mantong sebut, Allah Taala geupujoe-pujoe geutanyoe. Kiban geupujoe geutanyoe lé Allah? "Kuntum khaira ummatin," neupeugah lé Allah. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Gata nyoe, hai umat Muhammad, neupeugah lé Allah Taala, seuneujroh-neujroh umat. "Ta'muruna bil ma'ruf," kamu menyuruh manusia berbuat baik, "wa tanhauna 'anil munkar," dan kamu cegah manusia berbuat mungkar. "Walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum." Andai kata jitem meuiman Yahudi ngon Nasrani, peunganut ajaran kitab Taurat dan Injil, sangkira jitem meuiman, lakana khairan lahum, sungguh terbaik buat mereka. Tapi minhumul mu'minun, sebahagian daripada mereka mau beriman. Minhumul mu'minun wa aktsaruhumul fasiqun, dan terbanyak mereka menjadi manusia yang bejat moral. Nyan keuh meunan. Jadi lheueh tateupeue nuraka tutong, keu nuraka han teumeukot, lheueh tateupeue syeuruga teumpat lazat, teumpat nikmat, han item galak teuh. Akibat nyan tanyoe nyang keu lagée nyan. Nyang keu nyan nyang tayue meulindong bak Allah, tameulindong bak Allah Taala sabe-sabe. Ya. Tapeugah droe, meudoa droe teuh bak Allah sabe-sabe. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuleumah bak kamoe nyang beunar dan beudeuh kamoe kalon nyan beunar, dan neupeuleumah bak kamoe, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah, dan neupeuleumah bak kamoe nyang bateue, beudeuh kamoe kalon nyan bateue, dan neukurnia keu kamoe, beu-ék kamoe peujarak nyang bateue nyan. Nyoe mamandum deungon taufik dan hidayah Allah. Meunyoe meurumpok taufik dan hidayah dari Allah keu geutanyoe, barulah geutanyoe lheueh leumah takalon nyang beunar, baru ék taikot nyang beunar. Ramé geutanyoe mandum taturi nyang beunar, tapi bak taturot nyang beunar nyan hék teuh. Geuhon, mupo-po sinyak, lheueh tateupeue nyan beunar, bak taturot nyang beunar nyan hék teuh. Tateupeue, tateupeue beunar, tapi untuk taikot nyan hék, han ék, han ék dike. Pakon han ék? Nyan kan. Karena bak taikot nyang bateue hinan na keuntungan langsung bak peurasaan tanyoe. Tapi bak taikot nyang beunar, bak tapeubuet nyang bateue hinan sang-sang na laba langsung. Bak tapeubuet nyang beunar sang-sang langsung na rugoe. Maka geuhon bak tapeubuet nyang beunar, karena hana didorong lé hawa nafsu dan hana didukong lé Iblih untuk tapeubuet nyang beunar, geuhon. Toh cuntoh. Umpamanya bak tajak-jak, bak tajak-jak meurumpok saboh dompet. Óh ban tabuka asoe dompet, 50 juta i dalam. Óh ban takalon dompet nyan ka mupo, kana na KTP, na KTP dalam. Ata Pak Sekdes Blang Baleuk. Óh ban takalon tabuka dompet, 50 juta asoe. Put, kana KTP Pak Sekdes Blang Baleuk. Oh ma. 50 juta asoe. Tapi, nyoe jeuet tapeubuet buet asoe syeuruga, jeuet tapeubuet buet asoe nuraka. Meunyoe takeumeuk peubuet buet nyang raya pahala dan tamong syeuruga di akhirat, tacok dompet nyan kana ka tatupat alamat, tajak laju Blang Baleuk, tajak seutôt laju Pak Sekdes Blang Baleuk. Pak Sekdes, droeneuh na rhot dompet? Na, Teungku. Oh ma, nyoe pat ka lôn teumé ilôn. Nyan ék, meunyoe tapeubuet nyan asoe syeuruga dan pahala raya that. Tapi tanyoe hana sapeue na. Meunyoe na geuucab teurimong gaséh lé Pak Sekdes, nyoe pat péng 15 ribée droeneuh ka teumé. 50 juta geujok 15 ribée ucapan teurimong gaséh, ongkoh jak pulang. Ka hana sapeue na lé. Nyoe meunyoe kujak pulang memang pahala raya, uroe akhirat meuteumé tamong syeuruga. Tapi droe hana sapeue na. Ijak Iblih, iksa aju. Nyan nyoe pahala raya, tapi uroe akhirat keudeh. Uroe akhirat keudeh lheueh maté keudeh, bak donya sapeue tan. Han kacok kaboh ka KTP keudeh, kaboh dompet-dompet keudeh, ataupun cok péng mantong, dompet tiep bak jalan ka jiteumé lé gob. Ya. Péng cok laju. Nyan uroe nyoe. Uroe nyoe hana tapulang, uroe nyoe laju meuasap punggong tajak bak kamera. Nyan bah. Maka buet gét lheueh tateupeue nyan gét, han ék tapeubuet. Buet brok, nyan buet desya. Buet lhok meureuka uroe akhirat. Lheueh tateupeue nyan lôn nuraka uroe akhirat dan desya teuh, hai teuingat. Pakon hai teuingat? Karena langsung kaya, langsung na péng. Nyan meunan. Sabe berhadapan lam donya geutanyoe lagée nyan. Lheueh tateupeue buet nyan gét, hai tapeubuet. Lheueh tateupeue buet nyan beungéh Allah, hai tatinggai. Lheueh tameudoa bak Allah lé tieb-tieb lheueh seumayang, "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah." Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuleumah bak kamoe nyang beunar, beudeuh kamoe kalon nyang beunar. Lheueh nyan, neubri taufik dan hidayah dari Droeneuh keu kamoe, beu-ék kamoe ikot nyang beunar nyan. Lheueh tameudoa, watée meurumpok ngon keubeunaran hai tapeubuet. Lheueh tameudoa, "Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah." Neupeuleumah kamoe, ya Allah, buet bateue, dan beudeuh kamoe kalon nyan bateue, dan neukurniakan kamoe beu-ék kamoe peujarak nyang bateue nyan. Hai buet hana pulang dompet gob. Nyan kon buet bateue. Tapi hai teuingat. Lheueh tameudoa bak Allah, beu geupeujarak lé Allah geutanyoe daripada nyan. Nyoe hai teuingat. Pakon? Maka buet peubuet nyang rida Allah dan peujarak nyang beungéh Allah, nyoe meupo-po sinyak, Teungku. Hah? Meupo-po sinyak hai dengki. Keucuali meurumpok taufik dan hidayah bak geutanyoe lé Allah. Meunyoe kon na geubri peutunyok roh geutanyoe dalam rida Allah, meurumpok taufik bieng hue geutanyoe bak buet rida Allah, peue taufik? Lôn tanyong bak almarhum Abu Lutfun. Peue makna Abu Taufik? Geujaweueb lé Abu, taufik nyan bieng hue. Ya, di bieng hue. Nyan bieng hue basa Aceh. Kiban bieng hue? Lagée miseue lahé geutanyoe bak mak teuh nyang agama Islam. Lahé geutanyoe ayah teuh agama Islam, mak teuh agama Islam, lahé bak nanggroe Islam. Nyan soe usaha nyan? Peue na pilehan tanyoe? Na tauseuha tanyoe, tameupolitik kiban cara tanyoe beulahé nibak mak nyang agama Islam, meurôh lam nanggroe Islam na? Yah-yah teuh agama Islam, lahé-lahé teuh di Aceh. Na tauseuha? Hana. Nyan semata-mata taufik dan hidayah Allah, pemberian Allah roh lagée nyan keu tanyoe. Maka meutuwah ureuëng sidroe-droe ureuëng, peutama bak taufik ilée meutuwah. Óh lheueh nyan bak hidayah. Tapi roh lam taufik ka geupeulahé lé Allah Taala. Geutanyoe bak nanggroe Islam, mak teuh Islam, agama, mak teuh Islam, yah teuh Islam, nanggroe-nanggroe, i Blang Baluk lahé teuh bak ureuëng agama Islam. Nyan taufik, roh geupeuroh lagée nyan lé Allah. Óh lheueh nyan diiringi deungon hidayah. Peue diiringi deungon hidayah? Seuhingga lheueh lahé teuh ka rayeuk dan teuma jak beuet tameurunoe agama, tateupeue nyang bahwa seumayang nyan wajéb, lalu tapeubuet, boh jakeuet nyan wajéb, lalu tapeubuet. Peuhah aurat nyan hareuem, lalu tatinggai. Pajoh riba nyan hareuem, lalu hana tapeubuet. Nyan hidayah. Lheueh na taufik, beuna hidayah. Tapi meunyoe na taufik, lahé teuh di Blang Baluk, atau lahé teuh di Aceh, mak teuh agama Islam, yah teuh agama Islam, tapi hidayah hana. Beugitu rayeuk geutanyoe, laju meungon geutanyoe ngon di Ahok. Hah? Laju keudeh Medan, laju jeuet keu Nasrani, ka jeuet keu peundeta. Nyan na taufik hana hidayah. Lahé memang bak ureuëng Aceh mak, tapi awak bak rayeuk. Kareuna hana hidayah dari Allah keu gobnyan, geupeugét laju keudeh. Keudeh Medan laju. Ha, meungon laju ngon Simatupang keudeh. Ka jeuet keu peundeta Nasrani. Óh ban jeuet kon tingkat jeuet peundeta jih keu peundeta mantong, gob-gob ipeu Nasrani. Jiterjemah kitab Injil Lukas. Nyan kitab Injil Lukas ka jiterjemah dalam bahasa Aceh. Maka beuredarlah Injil Lukas di Aceh dalam bahasa Aceh. Pakon? Karena aneuëk Aceh na nyang ka jeuet peundeta Nasrani di Medan. Nyang bèk hana umpat. Nyan meunan. Nyoe keuh nyoe. Nyang tameudoa bak Allah uroe malam, adak tamoe, adak tabaeu, adak taklik, nyang keu nyan peunteng. Lheueh roh geutanyoe lam taufik, beumeurumpok hidayah dari Allah. Meunyoe na taufik hana hidayah, nyoe keuh lagée nyoe. Lheueh tateupeue nyang beunar hana tapeubuet. Lheueh tateupeue nyan bateue han ék tatinggai. Nyang beunar han ék tapeubuet, nyang marom mak ikeu na. Peubloe di mana-mana keumarom. Kaya mita keudroe laju. Nyan ban. Maka bak peurasa, bak peurasa phon nyoe keuh inan keutagihan. Nyan ban. Adak peue laén lagèe nyan. Adak peue laén lagèe nyan cit. Sai ka iteumé peurasa tiga nyan bèk tamat lé. Adak mama nyang janggut peugah ingat. Mak nyanggut. Nyang keu meunan. Teuma meunyoe ka iteumé rasa tiga, nyan akai nyang ka geuanugeurah lé Allah geuboh bak geutanyoe nyan, nyan akai nyan reuloh. Reuloh kan? Karena akai nyang ka geuboh lé Allah Taala nyan nikmat Allah kepada manusia. Rahmat dan nikmat Allah bak manusia. Karena geupeugah lé Imam Ghazali, "Al-aqlu a'zamun ni'am 'alal insan." Akai nyan adalah seurayeuk-rayeuk nikmat Allah nyang geubri kepada manusia. Karena bak akai nyan hinan geuboh makrifat. Bak akai nyan hinan keuh geuboh iman. Bak akai nyan geuboh akidah. Bak akai nyan hinan meukeumat mata até. Mata até nyan leubeh peunteng dari mata ulèe. Mata até nyan leubeh peunteng dari mata ulèe. Meunyoe mata ulèe, noe en blang fitrah di kalon. Nyoe mata ulèe. Karena mata ulèe nyan mata geurampak dan kurang sagai nyan. Paléng tajak nyan keu ngon bèk mupok ngon bajak teudong sagai. Nan deuh daeu. Tapi blah deh bak gaya jih ka han deuh. Nyan mata ulèe. Mata ulèe nyan mata geurampak dan kurang sagai, senderan jih sejauh pandangan lampu moto sagai. Lampu moto na ilôn, na mata ulèe ka nan deuh lah. Leubeh manyang na. Oh, ban padub ngon peureudée tieng hana deuh lé blah deh peureudée tieng mata ulèe. Nyoe hinoe taduek i Blang Balok. Padahai ka ipeureulah i Blang Balok nyoe. I Blang Balok nyoe mantong ipeureulah, keudè peureulah taduek i Blang Balok. Nyan ngon mata ulèe. Tapi meunyoe ngon mata até, mata até nyan han padub ngon gunong. Dan han padub ngon peureudée tieng mata até nyan. Bahkan han padub ngon donya. Pakon mata até nyan leubeh that beungèh. Maka meunyoe takeumalon ngon mata até, nyoe hinoe taduek i Blang Balok, kota Banda Aceh deuh. Taduek i Blang Balok, takhayal. Bagi ureueng nyang ka pernah jak Banda Aceh, takhayal. Ka mupat iduek, Blang Bintang, ka mupat iduek lam Baru Kaphé, ka mupat iduek lam Peuneurut, ka mupat iduek Kota Peunayong, ka mupat iduek Peukan Aceh. Padub mupat? Mupat, mupat, mupat iduek. Nyan takalon ngon mata até. Meunyoe ngon mata ulèe han deuh. Maka mata até nyan adalah jih terpenting. Lam donya takeumalon han padub ngon gunong ngon mata até, dan han padub ngon laôt. Hayeue mata até. Maka mata até nyan wajéb jaga. Tapeuseulamat mata até deungon tapeuseulamat akai. Meunyoe akai seulamat, nyan mata até meutamah peungeuh jih, kareuna mata até nyoe meusangkot bak akai. Maka akai han jeuet tareuloh. Sebagaimana wajéb peulara mata ulèe, wajéb peuseulamat mata ulèe, meunan kheueh wajéb peuseulamat mata até. Mata ulèe nyoe walaupun mata geurampak dan gurak, walaupun takalon hanya paléng 300 meter deuh daeu, tapi wajéb peuseulamat. Hareuem cok geutah lapéng plè lam mata. Meunyoe na ureueng tanyong, "Bu, hai Abu, tacok geutah lapéng taplè lam mata, kareuna mangat that até takalon ureueng tunanetra meutamah carông geuh." Óh lheueh nyan hana payah geuhareukat, tahôi aneuk-aneuk miet tayue hue droe teuh tajak u pasai meuteumé raseuki, hana payah tajak u blang lé. Idroe ku kumeuplè geutah lapéng lam mata mangat that meunan udeb that. Nyang bawah. Hareuem plè geuta leupeng lam mata. Nyan meunyoe na aneuk miet ka iman geuta leupeng teuma plè lam mata, cok kayèe pèh bak jaroe. Mangat seulamat. Di peulisi, drop aneuk miet nyang ka iman geuta leupeng teuma plè lam mata. Nyan ban mangat seulamat mata. Karena pemerintah melarang tidak boleh banyak masyarakat Indonesia semua menjadi tunanetra, tunanetra tak boleh. Hanjeuet mandum bangsa Indonesia menjadi manusia tunanetra. Tak bisa. Sidroe-droe nyang ka geubi peunyakét buta lé Allah Taala ka kheueh, tapi bèk geuplè teuleupeng. Meunyoe mungken bantu, bantu na rumoh sakét, spesialis mata. Ya, peuubat nyang mantong item puléh. Karena masyarakat Indonesia nyoe, masyarakat nyang beragama Islam nyoe, beu le nyang teubleuet, bèk le nyang buta. Sebagaimana wajéb peuseulamat mata, wajéb peuseulamat mata ulèe, meunan kheueh wajéb peuseulamat mata até. Wajéb peuseulamat mata até. Maka talarang generasi untuk dikonsumsi benda-benda yang menjadi rusak akai. Meunyoe ka rusak akai, rusak mata até. Maka untông pungo nyan bèk that tabi berkeliaran nyan. Jak ramah ie untông pungo, jak bi keu ureueng. Eh? Walau murah-murah itu bloe. Tapi pungo nyan. Hai pungo that madé hana, tapi hanjeuet keu ureueng lé. Eh? Hanjeuet keu ureueng lé nyang meunyoe keunong ie untông pungo. Na muphom ie untông pungo? Nyoe nyang ie untông pungo tadi lôn peugah, karena nyang timoh bak tupai boh-boh broh. Nyang boh lagèe boh dien bubenoe. Nyan ôn jih taramah. Lheueh taramah, tacok padé, padé thok, tareuboh ngon ie untông pungo nyan. Pat itreun leuek, pat nyang itreun miriek. Tajak sipreuk nyan, padé thok nyan. Nyan miriek tulo leuek nyang pajoh padé thok nyan, lheueh pajoh nyan hana ituri lé tanyoe. Ka tidong, ka tidong nyan. Ka diri, ka jeuet tadrop. Nyan, bah. Eh? Nyan jeuet tadrop tulo, miriek tulo. Pakon? Karena hana lé jih, hana lé lé. Hana lé teupeu pih ka ini dah, hana teupeu lé tanyoe ureueng jih. Eh? Jih kita dong juga tadi lagi. Nyan ban bahaya untông pungo nyan. Eh? Nyan meunyoe tabi keumiri. Nyoe nyang untông pungo nyoe nyang ibi-ibi keu aneuk miet muda. Nyang saboh lagèe nyan, hana jiteupeue droe lé nyan. Eh? Ureueng hi ureueng teutap lagèe biasa, tapi pikiran manusia nyang cerdas hana lé bak jih. Nyoe pikiran meusti untuk mita raseuki, jak u laôt jih hana lé pike. Jak ceumatok, jak meugoe hana lé pike jih nyan. Jak Meukah hana lé pike lé. Kiban cit até iduek bak simpang jalan, sabe-sabe droe, sabe-sabe mabök jih. Oh, ma, ipat moto bèk, ma dak mubalek, na tagulang saboh-saboh ban teupô. Nyang mana pikiran ka? Apa jak mubalek moto bèk nyan? Ada takheun mubalek nyan di sini nyan. Ada temu jak gulang tanyoe. Eh? Até duek-duek lam keudè peureulak malam nyoe. Oh ma. Adak meu'ik tutong keudè peureulak nyoe, tangkot jok ka likot dapeu. Tai keubakaran nyan teugulam ju. Nyan meunan ka pikiran, hana jeuet keu ureueng lé pikiran. Meunyoe jak buka usaha, jak ini itu, han item lé. Pakon? Karena pikiran jih ka reuloh. Nyan lagèe nyan. Eh? Maka bèk tapeugah deungon keusadaran bak aneuk miet nyoe. Hana soe peuseulamat aneuk miet nyoe kon geutanyoe tuha haba. Geutanyoe tuha, walaupun beungèh geutanyoe tuha, tapi geutanyoe taseulamat jih. Eh? Ma beungèh na sumpah aneuk miet, ha beungèh jih. Aneuk miet yoh ubé nyan tabeutôi luweue darah ék beungèh. Aneuk miet ubé nyan, ka kuto, ka meulupong, ka taseumanoe biji beungèh jipoh mak-mak nyan. Na aneuk miet, tapi tanyoe harôh resiko nyan. Meunyoe tabimbéng aneuk miet. Ya harôh darah, ka teumanoe harôh glé, dan sebagainya, dan sebagainya. Adak pih poh tanyoe ka keuh. Meunoe, meunyoe ka rayeuk-rayeuk bacut, cara ipoh kon lé lagèe ipoh aneuk miet, ipoh mak nyoe. Cara ipoh ka imè bikin. Kadang-kadang iba beutôi rumoh nyoe, nyoe that peugah haba nyan. Eh? Ma adak hati bansa, tapi demi keuseulamatan bansa harôh tapeugah, aneuk miet nyan hana jiteupeue. Maka payah tapeugah laju. Masa peugah laju hana jipeugah. Miseue teungku-teungku hana jipeugah lé, ulama hana jipeugah lé. Pakon? Karena awak nyoe ka abéh mirah mata tu. Mata ka mirah ka lagèe aneuk taga, hana jipeugah haba sapeue lé droe kong. Nyang ka geuhancô. Tapeugah cit supaya mangat sadar, bèk that karat. Nyang ka hanyot ka keuh, ngon seulamat nyang gohlom hanyot. Meunyoe awak peumadam, watèe teujadi keubakaran, lôn kalon padub pat teujadi keubakaran. Nyan nyang ka tutong hana semprot lé. Ya, awak peumadam nyan, nyang ka tutong gudai, apui ka gudai. Nyan hana semprot, walaupun jilintas peumadam, rot deh jak semprot nyang gohlom tutong. Oh, nyan jak rot deh nyang gohlom tutong. Ureueng nyan ijak moto, moto raya, moto nyan jikoh i teungoh. Itulak jikoh teungoh, ibloh-bloh. Isemprot lé nyang apui nyang awaknyoe ka tutong ka keuh, nyang gohlom tutong jih lôn kalon. Meunoe keuh. Nyoe generasi geutanyoe nyang ka reuloh, nyang ka rusak, ka keuh apa boleh buat. Kon tabiarkan, tapi tidak bisa diselamatkan lagi. Tapi nyang gohlom teupèh, nyan harôh taseulamatkan. Nyan tanggong jaweueb moral teuhadab geutanyoe ureueng tuha, teuhadab geutanyoe tokoh masyarakat, teuhadab geutanyoe peumimpin, teuhadab geutanyoe peumeurintah, harus diselamatkan generasi nyang gohlom reuloh, nyang ka reuloh ka keuh. Nyan meunan. Nyan meunan lôn peugah haba, neudeungoe. Neuduek meusiplôh minèt teuk. Ya, sabab di kamoe nyoe na acara di Sigli. Pengajian Tafsir teumalam bak Meuseujid Raya Sigli, bak Meuseujid Sigli. Jadi, lheueh selesai acara inoe, keudeh ju Sigli inoe. Maka lôn peugah haba mungken 15 minèt teuk, meunyoe na beukat duek. Nyan meunan. Jadi nyang keu nyan, nyang peunteng di geutanyoe, peurtama droe teuh ilèe, lheueh taturi keubeunaran, beu ék taikot nyang beuna. Óh lheueh nyan tapeuturi keubeunaran bak ureueng laén. Mudah-mudahan di ureueng laén nyan pih tameudoa bak Allah. Mudah-mudahan di ureueng nyang laén nyan pih beu ék geuikot keubeunaran lagèe geukeubah geutanyoe lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe geukeubah geutanyoe dalam syariat lé Nabi, dalam peradaban, dalam akhlak, moral dan budi pekerti. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah manusia teladan. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah manusia percontohan dalam segala segi. Dari segi ibadah, dari segi muamalah, sampai dari segi ekonomi, sosial, dan politik. Nyan Nabi teuladan, Nabi manusia percontohan. Nabi percontohan dalam masa nanggroe aman. Nabi percontohan dalam masa nanggroe prang. Nabi percontohan geupimpin masyarakat, geupimpin rakyat, geupersatukan antara kaum Muhajirin dan Ansar. Nyang kaum Muhajirin nyan ureuëng Makkah, kaum Ansar nyan peunduduek nanggroe Madinah. Jadi, peunduduek nanggroe Madinah nyoe geubi seumangat lé Nabi supaya mencintai kaum Ansar, manusia peundatang u Madinah. Kareuna ureuëng Makkah geujak u Madinah hana sapeue na, ubena keukayaan ka tinggai di Makkah, syedara di Makkah, harta beunda di Makkah, geujak ngon jaroe soe u Madinah. Troh u Madinah, geubantu lé kaum Ansar, geubi peuluang, nyang hana rumoh geubi rumoh, nyang lajang geupeukawen, nyang hana ekonomi geubuka pintoe ekonomi. Bak ureuëng Madinah hana sikap, buya krueng ka teudong-dong, buya tamong meuraseuki. Hana nyang bak ureuëng Madinah. Hah? Ya, bah. Peue tajak pasoe nyang ureuëng Makkah ci pat ka, biak deukon sapeue kon. Peue tajak bi peuluang. Óh lheueh nyan kon seumpet ekonomi geutanyoe. Ka trok peundatang, geutanyoe meukeurot hana sapeue na. Tapi bak ureuëng Madinah hana, peue nyang na. Teutap di ureuëng Madinah geubantu kaum Muhajirin, walaupun droe geuh hana sempurna. Nyan ban hebat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyoe kheueh manusia percontohan, manusia teuladan nyang neupeugah lé Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh ada pada pribadi Rasulullah teuladan yang bagus-bagus untuk kamu. Nyan ban. Siribée sa macam teuladan bak Nabi. Bahasa Nabi nyang mantap, bahasa singkat, mantap dan meresap. Nabi Muhammad pembawa pengajaran, penunjuk jalan menuju kebenaran. Manusia, Nabi Muhammad adalah manusia yang mampu mengobati hati umat dari penyakit kejahilan dan penyakit sesat. Hana ureuëng duek sisat bansa Arab, hana turi Allah, menyembah berhala. Hana lé sisat saboh teuk lam donya blah deh nyan. Teutapi ék geuubah Nabi. Ék geupeutamong akidah, ék geupeutamong iman, ék geureuloh akidah syirik. Ya. Tapi deungon pertama deungon keukuatan, óh lheueh nyan deungon keusabaran, deungon keuinsafan, deungon keuinsafan, deungon hikmah, bil hikmati wal mau'izatil hasanah, deungon hikmah dan pengajaran-pengajaran yang bagus, bahasa nyang gét-gét. Ya, ban, bak geupeuyakin ureuëng hana saboh teuk. Maka neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifaa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin." Hai manusia, ka trok bak gata peungajaran daripada Tuhan dan penyembuhan bagi penyakit sesat yang ada di dalam hati, wa hudaw wa rahmah, dan peutunyok dan rahmat bagi ureuëng mukmin. Peunyakit até adalah kon peunyakit liver. Peue cit? Peunyakit até geupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Fa innal jahla maradun wa syifa'uhu rusydu." Maka sesungguh kejahilan itu semacam penyakit, penyembuhan itu adalah petunjuk. Nyan ban. Nyan keujahilan saboh macam peunyakét. Untuk peupuléh peunyakét jahé adalah peutunyok dari Allah. Wa syifa'uhul ilmu. Fa innal jahla maradun wa syifa'uhul ilmu. Kejahilan itu semacam penyakit, penyembuhannya adalah ilmu pengetahuan. Barô puléh peunyakét jahé deungon na iéleumé. Fa innal ghayya maradun wa syifa'uhu rusydu. Maka sesungguh sesat itu semacam penyakit dan penyembuhannya adalah petunjuk. Makanya wahyu Allah nyang geupeutreun keupada Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Quranul Karim, nyan adalah obat nyang ampuh untuk menyembuhkan kanker kejahilan dan kanker kesesatan. Nyang geupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin." Kamoe peutreun dari Al-Quran adalah inti penyembuhan dan rahmat bagi ureuëng mukmin. "Wa la yazidu zalimina illa khasara." Hana meutamah keu ureuëng kafé keucuali rugoe seumata-mata. Teungku nyang terhormat, makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia teuladan, manusia percontohan yang punya sifat yang luar biasa, yang hana tamiliki lé geutanyoe manusia nyang laén. Toh contoh umpamanya, contoh nyang raya-raya, umpamanya Nabi bisa melihat dalam gelap gulita. Nyan ban, meunyoe tapeugah lé bui lam seupôt, Nabi hana payah suwa, hana payah sentée. Pakon geuduek hôi bui, hôi bui. Deuh kalon lam seupôt dah. Alai nyan nyang saboh, ganjé Nabi. Alai nyan Nabi leumah kalon likot, saban ngon nyoe keue. Meuti ureuëng ikeue, padub droe nyang teuka, geubilieng. Ilikot bijéh geubilieng, tho-tho. Ada geubilieng, geuteupeue até lam buet tujuan ijak nyang likot. Lé geuteupeue jih geuduek droe ureuëng, akai-akai geuteupeue. Nyan ban Nabi, nyan ban hebat. Manusia percontohan dan manusia luar biasa nyang hana mungkin geutanyoe takirée. Pakon?